Si putih cantik, si beta ya Kang Jin ya. Si beta burung prestasian, cuman ya sekarang lagi istirahat kawan-kawan, bulu 6 ya. Wih mantep banget Unik ya? Unik warna putih. Jarang-jarang warna putih kayak gini, sudah prestasian kawan-kawan ya. Ring berapa ini? Ring 23 ternakan dari tim Dewa Ruci sendiri ya. Tenaga sendiri. Mantap.